Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammadinil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim. Wahdina wa wafiqna ila siratikal mustaqim. Wa afina wa'fu anna bi rahmatika ya arhamar rahimin. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi fid darain. Nawaitu an a'takifa fi hadzal masjidi sunnata lillahi ta'ala. An Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu annahu qala, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, zayyinu majalisakum bis salawati alayya, fa inna salatakum alayya nurul lakum yaumal qiyamati. Daripada Sayyidina Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu, beliau mengatakan bahwasanya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, beliau bersabda, ujar Rasulullah, hiasilah majlis-majlis kalian atau hiasilah perkumpulan-perkumpulan kalian dengan mengucapkan salawat kepadaku. Fa inna salatakum alayya, karena bahwasanya salawat kalian terhadap aku, jar Nabi, nurul lakum yaumal qiyamati, yaitu menjadi cahaya, menjadi penerang bagi kalian pada hari kiamat. Jadi apabila kita mengadakan perkumpulan, Nabi maanjurakan lawan kita supaya di dalam perkumpulan tersebut dibacaakan salawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Karena ada hadis Nabi yang menyatakan, yang artinya, barang siapa, ujar Rasulullah, yang bersalawat kepadaku satu kali, maka Allah akan bersalawat untuknya 10 kali. Dan Allah akan mengangkat baginya 10 derajat. Dan Allah akan menulis baginya 10 kebaikan dan menghapus baginya 10 kesalahannya. Itu satu kali kita mengucapkan salawat kepada baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Apalagi nang dibaca salawatnya itu banyak, maka lebih utama lagi. Karena ada hadis Nabi menyatakan, ujar Rasulullah, aulan nasi bi yaumal qiyamati aktsaruhum alayya salatan. Bermula, ujar Rasulullah, orang yang paling banyak mendapatkan perhatianku pada hari kiamat, atau orang yang paling parak kedudukannya lawan aku pada hari kiamat, ujar Nabi, ialah orang nang paling banyak bersalawat lawan aku. Nah, jadi bilanya banyak bersalawat lawan Nabi, maka orang tersebut akan mendapatkan kemuliaan yang luar biasa daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nanti pada hari kiamat, kedudukannya sangat dekat dengan baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mudah-mudahan barkat kita bersalawat di dalam majlis yang penuh berkah ini, mudah-mudahan Allah Ta'ala mengampuni dosa kita dan mengangkat derajat kita, serta kita mendapatkan syafaat daripada junjungan kita baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amin, amin, ya rabbal alamin. Di dalam Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Kullu nafsin dha'iqatul maut. Ujar Allah Ta'ala berfirman, setiap yang bernapas, setiap yang bernyawa, setiap nang bahinak pasti merasakan kematian. Jadi tiap-tiap nang bernyawa, baik itu manusia, baik itu hewan, termasuk malaikat, itu akan merasakan kematian, akan menemui kematian. Al-mautu ya'ti baghtatan, mati itu tiba-tiba datang, bakajut, kada dikatahui. Nah, ini banyak kaluarga kita, jiran kita nang sudah bulikan badahulu daripada kita. Kita nang tatinggal ini tunggu, apa, tunggu mahadang giliran dipanggil oleh Allah Ta'ala. Wa huwa a'zamu musibatin, mati adalah musibah yang besar. Kenapa? Karena semuanya akan kita tinggalkan. Apabila kita sudah meninggal dunia, rumah akan kita tinggalkan. Kadada kalu urang maandak mayat di rumah kita sampai manujuh hari. Paling lawas 2 hari, sudah pian dikubur urang kita. Apa nang ada di batang tubuh kita, pakaian kita, perhiasan nang ada di batang tubuh kita, pada-padanya mamaculi, buai. Galang jam di tangan kita, galang jam nang larang, nang jutaan harganya. Ujar nang anak, pacul, paculakan tu galang jam abah. Pacul, utas dipacul, termasuk kutang dipacul, baju kaos dipacul, salawar dalam, salawar luar dahulu dipacul. Diganti urang lawan kain bahalai. Amun lalakian sunat tapih lalakian. Han, dipaculi urang nang ada di batang tubuh kita, tabawa mati lah kada? Nang tabawa mati nang mana? Nang kita manyumbang untuk masjid, manyumbang untuk pasantren, nang kita manjamu urang, mambari minuman urang nang manuntut ilmu, manjamu jiran tatangga, tu nang tabawa bulik ka alam akhirat. Ini, Pak Ibu ai, nang parlu kita pikirakan nih. Pina-pinanya ni pian kadada hanti-hantinya bulikan umat Rasulullah. Rupanya di bulan ini, di bulan Julhijjah ini, kloter penerbangan padat. Mungkin kada di sini haja, di wadah ulun. Samalamnya, semalam, hari ini, besok ada pulang ulun. Masya Allah, nang gagaringan haja dibatak buhannya ulun pian. Amun pian kada mamandii, siapa lagi ja mamandii ja. Nah, jadi kita parlu di kampung ni banyak nang bisa mamandii. Amun kada mamandii, paksa mandi saurang mayat. Makanya fardu kifayah pian nih. Fardu kifayah kewajiban kita. Amun kadada nang mamandiinya, badusa sakampungan kita. Wal ghaflatu a'zamu minha. Nah, wa huwa a'zamu musibatin, mati musibah yang besar. Wal ghaflatu a'zamu minha, tapi nang lebih besar yaitu kada ingat lawan Allah Ta'ala di kutika sakaratul maut. Nah, waktu kita panghabisan napas kita, lupa lawan Allah Ta'ala, ini pian adalah mati urang nang su'ul khatimah. Na'udzubillah summa na'udzubillah. Mudahan kita barataan kutika sakaratul maut ingat badikir lawan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mudah-mudahan iman kita jangan dicabut oleh Allah Ta'ala kutika sakaratul maut. Makanya ujar Nabi, kita tu jangan zalim lawan hamba-hamba Allah Ta'ala, jangan durhaka lawan mama abah, karena itu bisa menyebabkan kita mati su'ul khatimah. Maka bila sudah kita mati ngini, napa ada lagi pian? Han, baik kita batinggal anak buah bini nang soleh, anak yang soleh. Mun takana kita batinggal anak nang kada soleh, masya Allah, naudzubillah summa naudzubillah. Harta nang tatinggal tadi pian kada digunakannya di jalan Allah Ta'ala. Amun kita bisi bini nang solehah, anak nang solehah maninggal kita, ujar nang bini, ujar nang anak, "Ma, ni harta abah ni, Ma ai, wakapakan sapalih hagan masigit. Abah, Ma ai, batunggu 7 hari 7 malam." "Kada," jar nang bini, "sabulanan, Nak ai, duitnya banyak." Nah, sabulanan boleh lah, sabulanan boleh. 40 hari boleh, handak 100 hari boleh haja pian. Nah, takana kita maninggal dunia kada baduit, handak ai batunggu, kada papa, ada haja gantinya. Banyaki mambaca qul huwallahu ahad, malam sambayang hadiah, maninggal siang malam sambayang hadiah. Karena itu kada wajib jua. Nah, sebagai tambahan. Tapi syukur alhamdulillah, amun ada bakalabihan harta, nah, sisihakan harta. Anak misalnya lah, kada tapi mangaji nih, kada tapi lancar jua mangaji, ayu ai kiau urang jiran tatangga, kajiakan abah ulun nah. Niatakan pahalanya Al-Quran ini hagan arwah abah. Nah, jadi nang mambaca Quran tadi baniat dahulu. Hagan si anu binti si anu. Misalnya mun binian, bila lalakian si anu bin si anu. Allah Ta'ala berfirman di dalam Al-Quranul Karim yang artinya, tidak mengetahui diri apa yang ia kerjakan esok dan tidak tahu diri ini di bumi mana ia mati. Han, kita ni kada tahu bumi nang mana kaina nang manampani kita nih. Kalu pang pian bagana di tinggiran ni, pasti nang tanah di tinggiran ni nang manampani pian, kada musti. Banyak urang pian nang bagana di Banjar sakalinya maninggal di Jakarta, karena kada kawa mambawa bulik, akhirnya batanam di Jakarta. Han, bumi Jakarta berarti nang mananam, apa, nang manimbun daripada jasad kita. Nabi sallallahu alaihi wasallam beliau bersabda, "Kafa bil mauti wa'iza." Cukuplah mati, apa, cukup sebagai napa, mati itu sebagai nasihat. Jadi kita bila melihat urang mati itu, rasaakan tu nang mati itu, rasaakan kita. Amun aku mati nang kaya apa kaina ni, parlu dipikirakan ni, Bu ai. Artinya di samping kita mamikirakan mati, jangan lupa jua kita bausaha. Kalu pang kena mamikirakan mati kada ingat bausaha lagi, nah, jangan jua pian. Jangan jua kada ingat lawan bausaha. Nah, jadi urang nang cerdik tu, jar Nabi, adalah urang nang banyak ingat lawan mati. Tu urang nang cerdik. Nabi ditakuni urang, "Urang nang paling cerdik tu siapa, wahai Rasulullah?" Ujar Nabi, "Urang nang cerdik tu urang nang banyak maingat mati." Urang nang banyak ingat lawan mati. Amunnya urang tu banyak ingat lawan mati, maka insya Allah inya bersiap-siap basangu pacangan manyambut kamatian. Insya Allah urang tadi akan manggunakan umurnya di dalam taat ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka bila kita ni kada ingat lawan mati, na'udzubillah summa na'udzubillah, bila kada ingat lawan mati, pian ngalih banar urusannya. Iya nang kada mau baibadah, kada mau manuntut ilmu, kada mau basadakah. Kanapa? Kada ingat lawan mati. Rasa lawas lagi hidup ni bahaya, pian. Bila urang itu kada ingat lawan mati, lalu banyak cita-cita, banyak kainginan, ini, itu, ini, itu, nang satabul balum tuntung lagi, mamikirakan pulang handak mambangun nang istana nang satabul balum tuntung, maramal nang lain pulang. Tu karena kada ingat lawan mati. Nah, munnya ingat lawan mati tu pian akan dimuliakan, jar Nabi semalam, tiga perkara. Pertama, urang ingat lawan mati, lakas batobat. Lakas bertaubat. Ingat lawan dosa, segera memperbaiki kesalahan, memperbanyak amal shalih, karena pacangan basangu bulik ka nagri akhirat. Urang mati tu pian kada lagi duit basangu. Kandaraan, Mang Basir ai, kandaraan. Kandaraan kita tu, tu namun ulun maninggal, kandaraan Supra ulun tu kada harapan dibuat dalam tabala. Kada muat tabala. Motor, tabawalah kada tabawa. Nah, tampulu ada baisi motor, tampulu ada baisi kandaraan. Pakai kandaraan, bawa ka majlis ilmu, bawa sembahyang bajamaah. Tinggal di halaman, urangnya babuat ka masigit. Jangan kandaraannya naik ka masigit. Kandaraannya andak di halaman, urangnya masuk ka masjid, urangnya masuk ka majlis taklim. Tu ngarannya kandaraan membawa kepada kemaslahatan akhirat. Kena kandaraan tadi jadi saksi pada hari kiamat, bahwasanya hari anu, tanggal anu, dibawa menuju tempat kebaikan. Ini malam ini kalau kada salah kita malam 29 Zulhijjah, di penghujung tahun Hijriyah. Malam Salasa, insya Allah hidup sehari bulan Muharram. Han, mudahannya kita panjang umur batamuan lawan bulan Muharram nih. Nah, ingatakan bila tanggal 1 Muharram tu ada napa nang parlu kita lakuakan. Kaina imbah asar hari Sanayan tuh. Imbah asar baca doa akhir tahun. Kina malam Salasanya imbah magrib baca doa awal tahun. Nah, tu luar biasa pian membaca doa ngintu. Nah, luar biasa membaca doa akhir tahun, awal tahun tu pian. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: القبر أول منزل من منازل الآخرة. Nah. وآخر منزل من منازل الدنيا. Kubur, ujar Nabi, adalah tempat pertama daripada tempat akhirat, dan kubur akhir tempat daripada tempat dunia. Nah, kita ni bila mati masuk ke dalam kubur. Ya, kalau dibuat dalam kubur, buat urang dalam tabala, dirabahakan kita, dihiringakan menghadap kiblat, tempatnya sempit, bantalnya pian bantal tanah. Adalah lagi bantal kita nang bantal nang kancang, nang kapuk, nang hanyar, nang larang, tabawa lagi dalam kubur tatinggal. Napa ada bini kita jadi janda, dingin, kadada lagi salimut malam. Napa kita lalakian banyak bulikan. Wahini buai lalakian badahulu banyak bulikan, babinian ada pang sapalih, cuma tabanyak lalakian nang bulik. Nang banyak bulik di akhir zaman tu lalakian. Han, Bu. Banyak lalakian buai nang bulik. Ibarat dihitung Indonesia ni pian banyak babinian, banyak acil-acil, banyak ibu-ibu. Han, di sini gin kira-kira mun hakun mendata, tabanyak babiniannya apa lalakian, bujur kah Pak Haji? Pak Haji, alhamdulillah sihat sidin nah. Ulun mana aja Pak Hajinya mana, sakalinya alhamdulillah ada aja. Allahu Akbar. Nah, kada karasaan Isya satumatnya lih. Waktu subuh kina pulang takuliling sehari. Jadi bila kita tu melihat ada urang meninggal, ada tanda-tandanya husnul khatimah tu pian, ada tandanya. Urang tu meninggal dunia, meninggalnya pacangan dapat rahmat, cirinya ada. Pertama, bila di akhir hayat urang tadi mengucap la ilaha illallah, ini tanda urang mati husnul khatimah. Riwayat daripada Sayyidina Mu'ad bin Jabal radhiyallahu ta'ala anhu, Nabi bersabda, ujar Nabi, barang siapa di akhir hayatnya mengucapkan la ilaha illallah, dakhalal jannah, niscaya masuk surga. Hadis riwayat Abu Daud dan Hakim. Urang tu sampat mangucap kalimat la ilaha illallah, urang itu dijamin masuk surga. Nah, itu tanda husnul khatimah tu pian. Nang kadua, tanda urang husnul khatimah, kaningnya bakaringat, dahinya ni bakaringat, nah, basah, pina baresap. Tu tandanya tu pian. Tu urang mati dalam rahmat Allah Ta'ala. Nabi bersabda, hadis riwayat Ahmad, An-Nasai, dan Imam Turmidi, dan Ibnu Majah, dan Ibnu Hibban. Ujar Rasulullah bersabda, orang mukmin itu meninggal dengan kaning berkeringat. Ha, bila pian melihat ada nang kaini, jangan pina nang sadih banar pian. Ya, sadih jua pang kita melihat kaluarga meninggal. Tapi jangan handak manangis manggaraung. Tu urang husnul khatimah dah. Boleh haja manangis, tapi jangan nang manangis nang babunyi nang kaya kakanakan. Minta ampun lah, baya malihat kuitan maninggal. Mama, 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 jangan bulik, Ma ai. Guncang bahimat nang kuitan. Ma, bangun, Ma, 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 Mama. Ujar nang datang, ujar Pak Haji nih, sabar nak, sabar nak ai. Mama bah ai kada bahinak. Nyata ai mati kada bahinak. Itu kada bulih hukumnya, haram menyakiti mayat. Apalagi ke air mata kita tuh kana si mayat, menyakiti mayat. Ayuha manangis berubuyan banyu mata, kada kawa ditahan pian, Rasulullah aja manangis anak meninggal. Nah, berubuyan mata malihat nang tanda tadi. Allahummaghfir lahu warhamhu wa'afihi wa'fu anhu waftah abwabas sama li ruhihi warfa' darajatahu fil mahdiyyin wajma' minas sholihin. Malihat dah tanda tadi. Nah, hati duka cita bercampur bahagia. Ni husnul khatimah. Dahi sidin bakaringat, limbui muha. Yang ketiga, bila kita manamui ni kaluarga kita, jiran kita, abah kita kah, mama kita kah, bini kita kah, dangsanak kita maninggal pada hari Jumat atau malam Jumat. Nih, husnul khatimah, urang bahagia jua nih. Tamu Allah nang istimewa jua nih. Rasulullah bersabda, ujar Nabi, tiada seorang mukmin yang meninggal atau mati pada hari Jumat atau malam Jumat, melainkan Allah akan memeliharanya daripada fitnah kubur. Munkar Nakir kada manakuni. Panalkinan daripada banar mamadahi nang hidup lagi. Nang panalkinan ni daripada banar lagi mamadahi nang hidup. Jadi sidin nang dalam kubur takurihing. Sudah dapat rahmat Allah karena selamat daripada fitnah kubur. Nah, ngini mudahan kita berataan selamat daripada fitnah kubur. Mudah-mudahan jangan ditakuninya ulih Munkar dan Nakir. Seandainya kita ditakuninya jua, mudah-mudahan kawa menjawab segala pertanyaan Munkar dan Nakir dengan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadis riwayat Ahmad dan Turmidi. Katiga, kaampat, ini tanda urang husnul khatimah, mati kana panyakit manular atau kana panyakit taun, jar Nabi. Nah, jadi panyakit taun nang manular ngini bila manimpa urang mukmin itu sebagai rahmat bagi kita. Urang mukmin kana panyakit manular lalu maninggal dunia, itu pian tergolong mati syahid, menjadi tamu istimewa daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ujar Nabi, mati kana panyakit manular itu syahid bagi tiap-tiap orang Islam. Rawahul Bukhariyu wa Ahmad. Hadis riwayat Bukhari dan Ahmad. Jadi urang maninggal dunia karena panyakit manular itu tergolong orang mati syahid. Nah, jadi kita mati ni jangan ditakutani, wani kada jua. Karena mati ini pasti datang lawan kita, dimajuakan kada kawa, diundur pun kada kawa jua. Adapun penyakit itu hanyalah sebab Allah ingin mengangkat derajat hambanya, lalu diandaki penyakit. Adapun yang mematikan itu adalah haknya Allah Subhanahu wa Ta'ala dengan perantaraan malakal maut, yaitu malaikat Izrail pencabut nyawa. Yang kelima, mati karena sakit parut. Urang tuh sakit parut, bisalah sakit parut lah? Sakit parut bisalah? Bisa kalo, ini sakit parut kada? Kada kalo? Nah, mudahan jangan. Amunnya mati sakit parut, urang tuh betanung sakit parut, bapicik. Napa abahnya pian pina takarusu muha? Aku manya ai nah behiraan sakit parut pina malilit. Doakan manya lah, mudahan aku panjang umur, jar nang laki. Mudahan pian abahnya ai disembuhkan Allah Ta'ala, maragap nang bini pian pas kana susu, kada jadi sakit parut, langsung ampih. Allah, rupanya susu tadi harat pian tatambanya. Allahu Akbar. Langsung kana susu, ampih sakit parut. Rupanya nang laki ini maakal jua sakalinya. Allah, bapadah sakit parut. Apa nang bini? Merasa takutan laki mati, maragap ai. Nang bini kada sing kutangan. Ya Allah, pada ranai ya nang laki pian. Han. Allahu Akbar. Han, minta ampun ulun lah. Kenapa tak ke situ tadi? Mati karena sakit parut. Nah, hadis Nabi menyatakan, Nabi bersabda, ujar Nabi, dan orang nang mati karena sakit parut adalah syahid. Han, pian. Mati syahid luar biasa nih. Hadis riwayat Muslim dan Ahmad. Syahid fi sabilillah, jar Nabi, syahid di jalan Allah Ta'ala. Nabi bersabda, syahid itu ada lima, jar Nabi. Pertama, kana penyakit manular, kedua, sakit parut, tiga, tinggalam di banyu, ampat, tertimpa reruntuhan bangunan, dan syahid fi sabilillah itu orang nang berjuang di jalan Allah Ta'ala. Tinggalam di banyu, kada bisa bakunyung, padahal bagana di muhara tinggiran sini, kada bisa bakunyung. Gugur sidin tadi, lamas, lamas kada kawa bahinak. Cari urang batatangah jam, baya dapat bapiruhut di tihang jambatan. Urangnya tadi, baya diangkat, kada bahinak lagi, alias maninggal dunia. Nih, mati syahid. Nah, apa deh sidin tadi kada bisa bakunyung. Makanya kita kakanakan halus ni lajari bakunyung, jar Nabi. Lajari bakunyung, lajari mamanah. Panah kadada, lajari manimbak. Nah, pakai senapang angin. Tu Nabi manyuruh malajari bakuda. Kuda kadada, lajari bakandaraan. Kaanam, mati karena tabakar. Nah, kasalukutan, takurung dalam kamar. Nanti urang kasalukutan tuh, "Tolong, ya Allah, ya Allah, tolong, ya Allah." Kapanasan, tabakar, maninggal dunia. Syahid di jalan Allah Ta'ala. Hadis riwayat Abu Daud dan Nasai, Ibnu Majah, Ibnu Hibban, Al-Hakim, dan Ahmad. Nah, jadi hadisnya tuh sahih-sahih, pian. Tujuh, mati karena melahirakan. Mati dalam keadaan nifas, baranak. Nah, ngini jua pian luar biasa. Tamu Allah nang istimewa, ini pun syahid di jalan Allah Ta'ala. Dalam satu riwayat, dalam kitab Durratun Nasihin, ada 10 jasad yang tidak dirusak oleh Allah Ta'ala, di antaranya orang nang meninggal malam siang Jumat ataupun meninggal pada malam Jumat. Ini jasadnya, ujar Nabi, tidak dirusak oleh Allah Ta'ala, jasadnya dipalihara oleh Allah Ta'ala. Urang perang sabilillah, terbunuh di jalan Allah, ini pun adalah dijaga oleh Allah Ta'ala jasadnya. Nah, mati di jalan Allah ngini nang kita nang diharapakan banar, pian. Di antaranya orang nang mati syahid di jalan Allah adalah mati dalam keadaan sedang menuntut ilmu ataupun maajarakan ilmu agama. Nang kaya kita nih, baya tuntung babacaan, maninggal barataan kada bahirian lagi. Ayuha barataan mamini kada bahirian lagi, tapi kita syahid di jalan Allah Ta'ala, kada usah takutan. Itu nang kita harapakan. Urang mati syahid, kuburnya pian bali, apa jar urang, bahandang, ujar datu nini kita. Apa bahandang? Nah, kubur maluas. Padahal tanah tuh. Tapi dirubah Allah Ta'ala menjadi mahligai, menjadi kabun-kabun surga. Diterangkan oleh Allah di dalam kuburnya, ditumbuhkan kabun-kabun yang hijau, dihamparkan permadani di karugirangannya, kaina mangawani sadakahnya, sembahyangnya, puasanya, jakatnya, pahala hajinya, pahala menuntut ilmu. Kada nyaman lah? Iya nang kada tarasa karena kanyanyamanan dalam kubur, kada karasaan kiamat. Ini nang urang meninggal dalam keadaan husnul khatimah, urang soleh. Banyak lagi pian nang tanda-tanda nang urang nang meninggal husnul khatimah. Di antaranya jar Nabi, urang tu maninggal husnul khatimah, kita itihi, jar Nabi, pandang oleh kalian mayit tu tiga perkara. Pertama, apabila bapaluh. Tadi bapaluh. Kadua, ujar Nabi, kaluar banyu matanya. Nah, banyu matanya kaluar. Manangis mayat tadi. Tapi kada babunyi. Manangis ni kada babunyi, Pak Haji ai. Amun babunyi mayat ni hidup. Bujur kada? Ini kada babunyi. Itihi, ulun rancak mamandii mayat ni pian, babanyuan mata mayat ni. Uma dimandii lamah lumpai, padahal saran samalaman dah tagana. Nah, jadi sunat mayat tu bila maninggal, andaki timbarati paparutan sidin nih. Lawan nang apa kah, nang, tapi jangan diandaki Al-Quran di anu sini. Pokoknya nang banda nang berarti batu kah, tapi jangan jua ganal batunya. Sakira ini kalu nang batu nang batu tangah pikul. Andaki kena nang ini disunat dijarat supaya muntung ni takantup. Nah, dijarat di sini nang kaya biasa jua, Pak Haji lah. Nah, jadi nang awak sidin ni mun ada minyak zaitun pian, kasai minyak zaitun. Nang urang hanyar maninggal tu supaya kena mamandii tu lamah mayat tadi, nyaman. Nah, tu di antaranya. Amun mata sidin babukaan, nah, sunat ditutup mata sidin sambil mandoa, mambaca doa, "Allahummaghfir lahu fulan bin fulan waftah abwabas sama li ruhihi warfa darajatahu fil mahdiyyin." Sambil kita manutup mata si mayat yang terbuka. Kenapa mayat itu terbuka? Karena waktu kaluar ruh, mayat tadi maitihi, jar Nabi. Lalu babukaan mata. Makanya kebanyakan orang meninggal dunia itu matanya ke atas. Mairingi, nah, maitihi nang kaluar ruh tadi. Nah, maitihi pian. Lawan biasanya terbelalak matanya tu bisa jua melihat keindahan, jar Nabi, keindahan surga ketika sakaratul maut. Karena orang mukmin, buai, bila handak meninggal, itu akan dinampakkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala segala macam perhiasan surga. Nah, kaina malam, malam napa nih? Malam nang malam Selasa nih. Nah, malam Selasa itu hidup sehari daripada bulan Muharram. Nah, kaina pian tulis kalimat bismillah. Kalimat bismillah ni berapa? 113 kali. Ini pian padilahnya luar biasa. Ulun alhamdulillah tahun tadi sampat manulis ngini. Tanggal 1 Muharram, si malamnya kada sampat, siangnya sampatnya sampai kamarian tu pian, sampai kamarian sebelum maghrib hari nang Selasa kina, nang Selasa di hadap nih. Itu katarangannya di dalam kitab Khazinatul Asrar dan kitab Kanzun Najah was Surur, ujar Nabi. Nah, ini adalah kitabnya, ujar ulama lah, barang siapa yang menulis Bismillahirrahmanirrahim sebanyak 113 pada tanggal 1 Muharram di kartas. Nah, terserah aja kartas putih kah, hijau kah, kuning kah, asal di kartas. Fadilahnya adalah Allah Ta'ala melindungi dirinya dan keluarganya daripada bala dan musibah. Nah, itu fadilahnya. Tapi Allah Ta'ala jua pang lah. Dan dalam riwayat yang lain, Allah luaskan rezekinya satahunan. Nah, ditulis 113. Caranya menulis kalimat Bismillahirrahmanirrahim Satu, nah, di waktu awal Muharram, mun hari ini menurut sebelum lagi. Nang hari Selasa nih, malamnya tuh nah, malam Selasa nah. Yaitu dimulai sesudah sembahyang maghrib, sesudah membaca doa awal tahun malam hidup sehari. Nah, malam Selasa ini. Dan berakhir waktunya yaitu sebelum adzan maghrib besok di hari kedua. Nah, sebelum di hari kedua habis waktunya, sebelum adzan maghrib, berarti waktu asar masih sempat menulis. Yang kedua, huruf Arabnya semuanya jangan dibarisi. Nang bismillahirrahmanirrahim tadi jangan bebaris. Jangan dibarisi, jangan diberi titik. Nang kaya huruf ba, jangan dititiki hurufnya. Jangan dititiki hurufnya. Pada huruf yang bertitik, huruf yang berlubang, hurufnya dilubangi, nang kaya huruf mim. Mim tu harus berlubang. Nya kan ada mim nang kada berlubang, berait, kada berlubangi. Nang ini dilubangi mimnya. Kaya tulisan bismillahirrahmanirrahim jua, cuma jangan berlubang, anu, jangan kada dilubangi huruf mimnya tuh. Nah, berlubang. Huruf yang berlubang harus dilubangi. Yang ketiga, menulis dalam keadaan berwudu atau dalam keadaan suci dan menghadap kiblat. Nah, menghadap kiblat sunat. Yang keempat, nang menulis menutup aurat selama menulis. Jangan menulis nang Arab nih, bacawat, ya Allah. Bilang rasa kada asap melihat, takajut nang anu abah kita. Baya membuka kamar, ai, napa toh? Napa ditulis? Anu bahai menulis bismillah nang jar guru malam. Umai la ilaha illallah Muhammad Rasulullah jar nang kuitan. Ikam itu hai kanapa bapalanya? Awak ganal, urang basalawar panjang, salawar katok. Ini napa bacawat, ya Allah. Tadikir nang kuitan, minta ampun ulun bah lah, kada ingat jar anak. Nah, untung minta ampun anak. Nah, nang kalima, atau bebinian jua menulis nih, menutup aurat, buai, jangan menulis hundai, hundai kutang. Pusat nang beluang kelihatan, ya Allah. Nang laki masuk, napa dan laki masuk, datang nang laki melihat bini bakutang, pina kancang pulang ninin, nang pusat beluang, pada dijamba nang laki ha, batal lah menulisnya. Han, menutup auratnya nah. Nang kalima, jangan bepandir selama menulis, jangan bepandir kecuali nang menyahuti nang kebaikan, kenapa kah? Enam, sesudah tuntung menulis 113, berdoa dan bertawasul kepada para wali-wali Allah Ta'ala. Imbah itu tulisannya disimpani. Disimpani, jangan kana panas matahari, munnya kawa dibungkus, disimpan dalam lemari. Nah, tu pian luar biasa padilahnya, penjagaan diri kita, keluarga kita, rumah kita daripada bala dan musibah. Dan sunat jua menulis tiga ayat daripada surah Al-A'raf, itu ayat 97, 96, 97, 98 sampai 99, surah Al-A'raf. Sunat ditulis jua ngitu pada tanggal 1 Muharram. Itu penjagaan jua daripada apa, binatang, hewan yang berbisa yang akan mengganggu kita. Sesudah itu, kita serahkan semuanya kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena Allah jua nang Maha mengabulakan segala perkara yang kita hajatkan kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wallahu Subhanahu wa Ta'ala a'lam. Minta ampun, minta halal, minta ridho dunia dan akhirat. Mudah-mudahan dosa kita diampuni Allah, dosa mama abah kita, dosa keluarga kita, jiran tetangga kita, kaum muslimin dan muslimat, dan mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala menjauhkan kita daripada bala dan musibah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Dan semoga kita berataan dimatikan dalam keadaan husnul khatimah. Amin, ya rabbal alamin. Al-Fatihah. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadinil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna nas'aluka taubata wal maghfirata wa taufiqa wal hidayata wal istiqamata wa husnal khatimah bijahi sayyidina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma rzuqna al-ikhlas fi talabil ilmi wa fi nasrihi wa fi jami' ta'atik wal ibadah birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Masya Allah, la quwwata illa billah. Taqabbalallahu minkum. Taqabbal ya.